Untuk menghindari maghrur, pertama, beuseb ileumèe tentang kebaikan nyang taneuk peubuet. Nyang keudua, beubeutôi-beutôi tapastikan ikhlas peue nyang geutanyoe amalkan. Nyang keulhèe, bèk na akibat-akibat nyang beurdosa gara-gara tapeubuet nyan. Itu contoh yang pertama. Tanyoe di saat tabahas ileumèe. Tabahas ileumèe peureulèe kifayah. Padahai na peureulèe ié gohlom glah. Hana tiak teuka gohlom glah peureulèe ié jih. Padahai barô na fadilah ileumèe peureulèe kifayah keu ureueng nyang ka seuleusai peureulèe ié. Ileumèe peureulèe kifayah macam-macam. Baik ileumèe peureulèe kifayah nyang meunyangkot deungon agama dan ibadah, baik ileumèe peureulèe kifayah nyang meunyangkot deungon keumaslahatan kaum muslimin. Nyoe nyang yo tanyoe uroe nyoe. Tanyoe nyang jeumot-jeumot beuet ka luwah keudeh tabahas ileumèe peureulèe keudroe. Abéh watèe tabahas ileumèe teuntang nyang luwah-luwah nyang peureulèe. Nyan nyoe tapareksa na sesuatu seubeuna jih gohlom gèt beutôi ibadah jih. Karena inti dari ibadah adalah mita pahala atau leubeh gèt lom mita ridha Allah. Mita ridha Allah atau mita pahala. Karena nyang geutarget, nyang geucapai keurinduan mendapat ridha Allah dan mita pahala. Man mita pahala nyan jeuet bak tapeubuet ibadah mahdah dan jeuet juga bak keubaikan-keubaikan laén nyang na mampu geutanyoe tapeubuet. Nyan geupeugah teumasok maghrur pih. Eunteuk kadang-kadang watée tapareksa ya ubé buet. Bak jih na sesuatu laén nyang hana ikhlas, maka teutarik, tapi hana teurasa bak droe, hana teurasa beusalah. Baca surat Waqiah paih jeumot. Ci ibadat padahai kon na fadilah idéh peugah-peugah kaya, trok nafsu. Jawab beuseudeukah, han geutem lé. Meunan cit ureuëng nyang mita harta, usaha. Geupeubuet ibadat geupeubuet, ubena nyang wajéb geupeubuet, sunat geupeubuet. Tapi bak geumita harta nyan hana geupike haleue-haleue. Ya hideh nyang ka hana geupike haleue-haleue. Pakon na saboh pikeran nyang salah bak gobnyan, ibadat ideh seumeujid. Nyoe kon teumpat ibadat nyoe. Baru peugah kon teumpat ibadat, meugeupeulaku tu peue nyang roh inan. Lheueh nyan hana meurasa nyoe beusalah. Nyan keu cuntoh-cuntoh. Seubeuna jih dudoe peue leubuet nyang peureulée tanyoe. Setiap keubaikan nyang tapeubuet nyoe bék sampai tanyoe dalam keusalahan tanpa tateupeue nyan salah. Nyan nyang peureulée. Nyoe ka beutôi. Maka dalam hal nyan, peureulée beuseb iéleumé phon untuk tateupeue bahwa keubaikan nyang seudang talakukan nyan beutôi-beutôi jeuet keu keubaikan bagi tanyoe. Bék sampai taanggab keubaikan bak Allah Taala kon keubaikan. Nah. Ka phon tameudoá bak Allah, "Ya Allah, beurôh lôn lam keubaikan nyang beutôi-beutôi keubaikan nyang lam iéleumé Droeneuh nyan keubaikan bagi tanyoe." Nyang keudua, tamita iéleumé bék sampai nyan adalah salah. Maka butuh iéleumé nyang seb setiap tapeubuet nyan untuk memastikan keubaikan tapeubuet nyan konlah keubaikan hanya anggapan droe, teutapi Allah hana geuanggab keubaikan. Nyan keu soe? Keu siapa pun nyang sedang merasa diri berbuat baik. Teutanyoe beuet, gak beuet. Ka beutôi jeuet keubaikan geutanyoe. Kadang keu ria, meuteue. Kadang untuk tamita keuhebatan dunia. Boh pribadi, boh keulompok. Kon ikhlas karena Allah untuk menegakkan agama dan keubaikan nyang neupeurintahkan lé Allah. Nyan keuh pih taleuem sit lam até teuh. Maka karena nyan, uroe nyoe nyang peureulée, hai kon uroe nyoe, sabe-sabe. Hal nyang inti nyang paleng peureulée tanyoe. Pakiban cara peue mantong nyang talakukan, béklah nyan keusalahan bak Allah Taala, keubaikan bak anggapan tanyoe. Peue mantong nyang tapeubuet beujeuet keu keubaikan. Pajan barô atra nyan mudah untuk tawujudkan bék ghurur, di saat na saboh prinsip di dalam até geutanyoe, na niat di dalam até geutanyoe bahwa peue mantong nyang tapeubuet nyang paleng galak geutanyoe adalah nyang menghasilkan manfaat u akhirat geutanyoe. Peue mantong. Hana meusti hidup itu meuji, hana meusti mita iéleumé, peue mantong. Meukat, jak u blang, peue mantong nyang tabuet. Bandum-bandum galak geutanyoe, nyang membuat geutanyoe tertarik, di sinan na nilai untuk memperkuat dan peuleueh amalan kebaikan akhirat nyan. Inan kan peureulée mita iéleumé. Peue mantong. Oh, tanyoe ureuëng inong. Dalam taurôh rumoh, takhadam lakoe, tapeubuet-buet keupeuntengan rumoh tangga, kiban cara atra nyan beujeuet keubaikan mandum-mandum, beujeuet keu pahala. Beumeunarik kareuna na pahala maka tapeubuet. Meunan cit sidroe suami. Peue mantong nyang geupeubuet, geutangani keubaikan lam rumoh tangga nyoe didorong oleh na pahala inan bak Allah Taala, dan nyan nyang paleng beuruntung. Tanyoe tajak u blang. Kiban cara langkah nyang tabalangkah nyan tajak u blang nyan beujeuet keu pahala. Dan nyan leubeh beuruntung keutimbang deungon hasil panen nyang tareumpok. Tanyoe meukat lagée nyan. Maka inan peureulée iéleumé mandum-mandum. Ibadat nyang tanyoe peubuet beubeutôi-beutôi meuhasilkan pahala dan nyan tujuan target. Óh lheueh nyan di saat tapeubuet nyan, beusadar bahwa geutanyoe hana keuwajiban laén nyang leubeh peunteng tatinggalkan gara-gara tapeubuet nyan, atawa na dosa laén nyang teubiarkan, maka hal nyang salah nyang le tareumpok bak tutoe-tutoe ureuëng meuiman, iteubiet su, nyoe meukat nyoe kon meuseujid. Nyoe mita raseuki nyoe, nyoe kon ibadat. Nyan jeuet tutoe nyan bék teubiet. Beuna lam pikeran, nyoe mita raseuki nyoe beujeuet keu ibadat. Jak u blang beujeuet keu ibadat. Rhah bajée meugun beujeuet keu ibadat, nyan cara beda. Man tabahai saboh-saboh iéleumé keuh ha pih. Hai beutôi saboh-saboh, meukiban cara. Ha. Cara jih meunoe mantong. Ikot gaya Rasulullah dan gaya udeb sahabat nyang neubangon lé Rasulullah. Nyoe kheueh nyang geumaksud deungon Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah kan ikot Rasulullah dan ikot para khalifah Rasulullah dan jamaah para sahabat. Artinya ikot sahabat-sahabat Rasulullah. Ma ana alaihi wa ashabi. Toh Ahlussunnah wal Jamaah, ma ana alaihi wa ashabi. Pakiban lôn dan pakiban sahabat lôn. Karena nyang maksud lôn teucermin bak beuntuk sahabat nyang neupeurunoe langsong lé Rasulullah. Kiban keuhidupan sahabat Rasulullah, nyan kheueh ureuëng nyang langsong neupeurunoe lé Rasulullah, nyang nyan jeuet keu cuntoh maksud dari agama nyang disampaikan lé Rasulullah. Jadi, bak Rasulullah tu ngon habéh teucok cuntoh. Hana doa. Cuman, atra nyang neucuntoh, nyang neubangon bak sahabat, nyan cuntoh jeuet keu iéleumé bagi geutanyoe, nyan kheueh agama nyang neuyue jalankan bak geutanyoe, nyan kheueh keuhidupan nyang neujalankan bak geutanyoe lé Rasulullah. Secara global, taeu pakiban generasi awal Islam, yaitu generasi sahabat. Tabaca dalam sejarah bahwa beutôi-beutôi para sahabat Rasulullah, diri sahabat Rasulullah, dan segala kekuatan nyang na bak gobnyan beutôi-beutôi untuk kekuatan agama dan menjadi amal kebaikan ke akhirat. Seluruh kekuatan, harta nyang na bak gobnyan menjadi kekuatan agama. Iéleumé nyang na bak gobnyan menjadi kekuatan agama dan beujeuet keu beuramal berjuang untuk peuseulamat droe akhirat. Teunaga nyang na bak gobnyan geupakée untuk kekuatan agama. Peue mantong nyang geupeubuet untuk kekuatan agama. Sehingga tercermin terjadi atra nyan nyang hana terjadi bak generasi sigohlom nyan. Hebat tamong Islam. Salah satu contoh, pakon setelah Perang Salib Laut Merah, jai that ureuëng kafé nyang jak muprang ngon ureuëng Islam itamong Islam. Tok kareuna ikalon gaya keuhidupan ureuëng Islam bak watée nyan nyang mantong geuikot gaya sahabat. Watée kalon kok gét-gét akhlak ureuëng Islam, ureuëng meukat, kok gét-gét akhlak. Óh lheueh nyan u masyarakat leupah gét-gét akhlak. Watée-watée seumayang jeuet teupeuhah aju kidée kosong hana ureuëng jak hana soe cue. Ha. Óh lheueh nyan beutôi-beutôi geuterapkan peue nyang neupeugah lé Nabi. Geupeugah lé Nabi, "Rahimallahu man sahala syira, sahalal bai' wa syira, sahalal daini wal qada." Nyan beutôi-beutôi teujadi. Kiban neupeugah lé Nabi, neubi rahmat lé Allah keu ureuëng nyang peumudah jual, peumudah beuli. Arti jih gobnyan sidroe peunjual meumudahkan peumbeli, sidroe peumbeli meumudahkan peunjual. Ék geumeungerti maksud dan ék geuteurjeumahkan. Hai kiban meumudahkan? Peurtama, sidroe peunjual, niet gobnyan geumeukat keupeue? Geuneuk bantu ureuëng Islam nyang meubloe ilée phon. Kiban cara geubantu ureuëng Islam nyang meubloe? Supaya ureuëng Islam nyoe bék keunong teungeut. Nyang keudua, hana geumita laba jai that. Óh lheueh nyan, hana geukhianat ureuëng Islam. I ureuëng nyang meubloe, lagée nyan cit, keupeue neumeubloe droeneuh? Untuk lôn bi laba keu ureuëng meukat. Seumaken le laba keu ureuëng nyan, seumaken seunang. Lheueh nyan geukalon lom ureuëng meukat nyang brat-brat that meuhajat hana gét lagot, keunan geujak bloe han geutawar. Keupeue geuniet geubantu? Nyang nyan keupeue tujuan gobnyan? Ilôn mangat rhoh lam doá Nabi. Nyoe Nabi pasti doá Nabi neuteurimong lé Allah. Keu soe neumeudoá? Keu ureuëng nyang meulakukan keubaikan di dalam menjual untuk ureuëng peumbeli ureuëng Islam. Ureuëng nyang membeli geulakukan keubaikan keu ureuëng nyang meukat, kareuna geumeukat nyan geuhnyan ureuëng meuhajat untuk geubi nafakah. Keupeue geupeusikap atra nyan? Mangat rhot lam doá Nabi, neubi rahmat lé Allah. Mai tanyoe nyan tem jikot that. Kaya, nyoe meukat nyoe, nyoe meucalaba nyoe, keuneuk meuji nyoe. Nyoe meunan. Sehingga bak geujak geubeudôh geujak u keudè inan ka na pahala geuh. Lheueh nyan geubri harta nyang geurumpok nyan beureukat manfaat trok bak aneuk cucoe. Cuman di saat bak tamita raseuki, abéh pahala rateb, abéh pahala seumayang. Nyoe seubeuna jih peue nyang teujadi? Tanyoe nyan hana tasadari ka salah. Nyan keuh cuntoh tapeugah, cuntoh. Mau tapeugah meukat. Ka keu cuntoh nyan mantong. Laén-laén, nyan pih meurunoe lom ileumèe. Oleh nyan tapeugah cuntoh atra nyan dan le hal laén. Keujeuet lé Imam Al-Ghazali geubahas kiban ureuëng muamalah nyoe. Geuhnyan hinan syafaqah 'alad din, nushal muslimin. Nyoe ileumèe-ileumèe nyoe nyang peureulèe teusampaikan. Di saat seubalek jih nyang teujadi, mengkhianati, seumeungeut, nyoe keumungkaran nyan. Kan keumungkaran? Di saat tanyoe tateupeue, tanyoe kon ureuëng peubuet, tateupeue keumungkaran nyan nyang teujadi, hana tapeugah, tasampaikan, na desya teuh. Hai, tatinggai keu amar ma'ruf nahi mungkar. Jahé hana geuteupeue nyan salah, hana tasampaikan nyan salah nyang beutôi lagèe nyoe lam agama. Hana tateugah, hana tadakwah untuk meunegah keumungkaran nyan. Hana tabahas. Gadoh tabahas peue laén, keunoe fadilah laén, hideh jok ata keumungkaran nyang peureulèe pih hana tateugah tuwoe, takot meudosa teupeugah. Mangkana leubeuk tanyoe seumeubeuet ka susah teuh. Oh, watèe tapeugah bah nyoe, nyoe beutôi, nyoe peureulèe, nyoe, nyoe masalah. Kadang na masalah laén. Keuneuk leubeuk na ureuëng hana bajèe, hana luweue, tacok ija, tapeusok bajèe hana tapeusok luweue. Pakon hana tautamakan keu luweue ilèe? Óh lheueh nyan lom, keuhidupan nyang neubangon lé Nabi. Harta ureuëng Islam menjadi keukuatan Islam. Geupakée untuk nyang leubeh peunteng. Geutanyoe ka tapeugah keu meuseujid leupah jai, leupah lagak-lagak. Teutapi na ureuëng geuniréng nyan nyang keubutuhan udeb pokok hana. Jéh tatinggai nyoe tapeubuet, kadang salah bagi. Hanjeuet keu phala, kon hana phala peugah seumeujid, hana phala gara-gara tinggai ata jéh. Meusalah ata nyoe. Hal-hal nyang lagée nyoe-nyoe keuh peureulée setiap peue nyang tapeubuet, pastikan meunyoe peue ka beutôi. Bék taanggab beutôi tapi salah, nyan nyang geuistilah deungon ghurur. Meunan lom. Takalon, uroe nyoe hal nyang paleng beubahaya bak geutanyoe, di saat tapisah antara keuhidupan ngon agama. Nyoe pikeran nyoe, nyoe teungoh dakwah nyoe, mandum-mandum lheueh keu ghurur. Pisah udeb ngon agama. Agama seumeujid, agama seumayang, agama puasa. Adapun keuhidupan laén, nyoe kon urosan agama. Hana pakai atoran agama. Nyoe pikeran nyoe, nyoe teungoh ibangun uroe nyoe. Dan menjadi pemikiran uroe nyoe di dalam ureuëng-ureuëng nyang carông-carông. Aneuëk geutanyoe tayue mita iéleumé. Bak mita iéleumé ka irumpok iéleumé salah nyan. Ka jeuet keu pasukan pikeran sesat. Pakon? Karena kosong iéleumé dasar peureulée agama, iéleumé agama peureulée. Nyoe nyang bahaya. Sehingga hangkong agama Islam. Boh uroe nyoe contoh. Kehidupan generasi umat Islam uroe nyoe na saban rumus udeb ngon generasi sahabat awai? Hana. Maka inoe teuh susah udeb. Meunyoe jameun, kada duek salah teuh, duek brok teuh. Göt teuh. Na soe peugöt. Nyoe masa Nabi, na Nabi. Pakon Nabi? Segala kekuatan na bak Nabi. Iéleumé, bijaksana, marwah, kekuasaan na bak Nabi. Masa sahabat Khulafaur Rasyidin, kekuatan untuk perbaiki umat nyoe luar biasa. Seb kekuatan. Pertama, bak Saidina, maksud jih lagée Saidina Abu Bakar atau Saidina Umar, Khulafaur Rasyidin. Ureuëng nyan na malém? Malém. Óh lheueh nyan, na tanggong-tanggong malém, pane tanggong gurée keu Nabi. Göt, paleng göt. Nyang uroh ureuëng gasien soe? Gobnyan. Nyang uroh ureuëng carông soe? Gobnyan. Nyang uroh ureuëng kaya soe? Gobnyan. Nyang uroh ureuëng seuluruh umat na bak jaroe ureuëng. Dan hana soe keuneuk lawan. Agama nyang geumé lé gobnyan lewat ureuëng nyan hana soe keuneuk lawan. Pakon? Keukuasaan na bak gobnyan. Tanyoe na meunan uroe. Tanyoe nyang taseumeubeuet tadakwah di ateueh mimbar khutbah masjid, soe nyang tajangkau? Lam agama ka geupeugah, Imam Al-Ghazali ka geupeugah, geubagi manusia nyoe lhée boh keulompok. Geubagi, na keulompok si jak mita agama. Jak teumanyong ineuk peubuet keubaikan. Nyan cukôp mangat tapeurunoe. Nyang saboh teuk, han item jak, até tajak bak jih, tanaseuhat, tapeugah, ipatéh. Mubah deungon keumampuan-keumampuan tadakwah, tanaseuhat. Na saboh macam teuk, han ipupé, lé ilawan. Ideungoe han, meunyoe bit tapeudeungoe, bit ilawan. Nyan asé ngon seumeubeuet. Asé ngon mimbar khutbah. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi, "Yaza'ullahu bil sultan ma la yaza'u bil Qur'an." Na nyang mampu tateugah keumungkaran nyan deungon sultan, tapi hana mungken deungon Qur'an. Tapeugah hai tadakwah iéleumé. Trok ureuëng ipeugah. Nyan persoalan nyan uroh nanggroe nyan, nyang ka urusan agama. Uroe nyoe kafé watée neuk kuasai nanggroe Islam, bahasa phon nyang peulai neuk peugah peue? Nyoe ka urusan agama. Meuhai kuasai, nyang mungken kuasai. Dudoe seluruh lini meukuasai di lewat nyan. Meuhana teuh keubaikan keu agama. Oleh nyan watée tapeugah bah politik, bah keukuasaan, na bahasa laén maghrur silom, peue peugah bah politik nyang keu agama. Padahai beutôi, meunyoe politik nyang jahé nyan untuk reuloh agama, sikon agama nyang lawan agama. Teutapi uroe nyoe keukuatan nyan meujeuet keukuatan agama nyan agama. Inan pih ka maghrur lom saboh teuk. Keumungkaran hana soe teuga inan. Beuh inoe nyoe contoh. Pajan ureuëng Aceh, ureuëng inong seucara mandum ilée itôb jilbab walaupun na salah-salah balue ilée. Pajan? Watée ka beudôh keukuasaan regulasi wajéb tôb aurat kan? Ureuëng teumeubeuet ka jameun ka na. Tapi ureuëng lôn pulo masa thon-thon 80 jameun, 80 jameun. Nyan cit aneuk miet sikula mantong nyang pakai jilbab ipeuteubiet. Nyoe Aceh. Pajan mubah? Di saat kekuasaan hadir menutup aurat. Nyan baru mandum nyoe. Maka hebat Islam jameun, di saat Islam mampu membuat seluruh kekuatan nyang na bak umat Islam menjadi kekuatan Islam. Uroe nyoe, tanyoe tapeugah dayah, tateumeubeuet sabe han sép péng. Han sép péng sabe. Han sép nyoe, han sép jih. Tapeugah balée item le-le han, na tamé han sép aleue. Ya? Peue sabab? Keukuatan harta nyang na bak jaroe umat Islam gohlom ék tarubah meunjadi keukuatan Islam. Pakon? Han sép tadakwah ureuëng nyan. Hana teudakwah bahwa umat Islam harta geuh nyan untuk geubloe syeuruga, untuk peuseulamat droe dari neuraka. Meunyoe ilam lom sekitar nyoe, umat Islam mandum meurasa bahagia di saat na harta untuk geumeuseudeukah bak keubaikan. Bèrèh mandum urusan. Nyoe kan? Bèk preh beu ureuëng kaya that tadi meuseudeukah. Ureuëng na péng 100, 50 seudeukah. 50 keu pokok. Beutôi. Nyoe kan ka meunan? Ci eu budaya meuseudeukah deh. Pasti péng nyang paleng ubit lam dompet. Péng nyang paleng ubit lam keh. Keupeue? Keu akhirat ku. Ngon na pahala untuk mita syeuruga. Bloe eumpeuen kôb jai abéh. Bloe syeuruga nyang paleng ubit lam kawan. Maka beuna. Hana meurasa bahagia geuh nyan ngon na péng nyoe untuk geubeuramal. Beudôh timoh, bahagia that ureuëng kaya, lôn na neubri rezeki lé Allah, jeuet lôn beuramal, na pangkai lôn beuramal. Hana timoh sikap nyan. Pakon? Mungkin dakwah gagal. Ya. Ubat gagal dakwah. Keuneuk leubeh dia teungku. Memberi gen. Oleh nyan na ureuëng lom, watée geukalon ureuëng seumeubeuet nyoe ka paih bacut, ka hana paih lé geuh nyan. Kiban cara beuleubeh paih lom. Ka meunan. Ka paih keuhidupan bacut, ka hana paih lé, ka deungki. Peue sabab? Karena cara berpikir terbalik. Bah keudeh mangat leubeh kong agama, bah keudeh Seumaken ureuëng nyang bergerak dalam agama nyoe seumaken seujahteura. Ié ureuëng nyang bergerak nyoe pih hana masalah udeb susah, hana péng peubuet laju, bubena peubuet laju. Nyan nyang barô gét. Keuneuk leubuet peue? Ka maghrur cara teupike. Ya, salah cara teupike. Meureuloh teuk. Hai syaitan jipeumagrur sabe nyoe. Maka lam hal nyan, dalam segala hal, bék sampai sesuatu yang salah taanggap beutôi, dan sesuatu yang beutôi roh meuanggap salah, ata nyang meusti tapeubuet tatinggalkan, ata nyang meusti tinggalkan roh meupeubuet. Dalam segala hal, nyoe nyang tapeugah nyoe hanya contoh-contoh kecil supaya jeuet keu contoh ka tertipu, ka salah, hana teurasa. Ha, na nyang meusti tapeubuet, hana roh tapeubuet, hana meurasa ka tatinggai buet nyang meusti buet. Ha, nyoe keuh gambaran-gambaran. Kiban cara watée tapeubuet ibadat nyoe. Meuseu nyoe tanyoe taseumayang. Boh ka. Bagi geutanyoe, na tinggai seumayang peureulée, gohlom takada. Nyan dak jeuet, ngon sunat utamakan nyan ilée. Bék takarab bak sunat. Uman na seumayang taraweh, seumayang taraweh takada suboh-suboh jih ilée. Nyang keudroe teuh. Teutapi, keu ureuëng nyang peurunoe bék geujak tham. Nyan droeneuh hana neuseumayang peureulée, hareuem seumayang sunat. Nyak woe lé keudeh. Ka salah. Keuneuleubuet meuhana teuk, keuneuleubuet peue nyang teujadi? Sunat tan, wajéb hana. Keu ureuëng nyang hana mandua, leubeh parah daripada hana salah saboh. Keutimbang hana mandua, ka keuh gét sunat ilée, keutimbang hana mandua. Tapi keutimbang sunat, cit leubeh paih wajéb. Cuma tanyoe bak salah peugah tu. Nyoe inoe keuneuk salah bak peugah. Salah bak peugah meukeuleubuet peue, ka meutamah gét, meutamah reuloh. Dari na sunat, ha, pun dapat nama lé hana wajéb na sunat. Watée tapeugah, sunat-sunat tan lé. Cuma nyang paleng gét beuitem balek. Hana geutama sunat, geucok peureulée lé, kareuna na wajéb peureulée gohlom. Nyan ka beurubah keupada keubaikan. Ha. Nyang gét paleng gét mandua beuna. Ha. Bék bak salah peugah nyan kheun, bagi pike ka beutôi nyoe kusampaikan iéleumé lôn. Nyan maghrur si kheun, taanggap beutôi, tapi ka salah. Ha. Lagée salah kada ureuëng peugah. Na ureuëng awai watée bak seumayang manyét, gadôh peue kheun, keunan geutajhiz jeunazah, geudakwah, geuceuramah, lakée meuáh. Na nyang gohlom peureuloh seumayang, na nyang gohlom seumayang. Ka geupeubuet. Terus laén peugah, nyoe ka salah. Payah. Peue kheun lakée meuáh ilée, peugah haba ilée dudoe barô seumayang. Kana hanjeuet taseumayang, gohlom tapeugah peugah haba utang. Padahai geuh hana tinggai. Na memang cerita Nabi. Hana neuseumayang keu ureuëng nyang na mutang. Teutapi nyan hal nyang khususiat keu Nabi, kon keu ureuëng laén. Artinya termasuk dalam khasais Nabi, karena Nabi termasuk khususiat Nabi jeuet bukon meukawen jeuet sikureueng. Nyang khususiat Nabi hana neuseumayang keu ureuëng, keu manyét nyang gohlom peubeureh bah utang. Teutapi dudoe lom peundapat nyang kuat, Nabi dudoe teutap neuseumayang cit lom watée dudoe. Memang na keujadian nyan. Trok dia meutat-that ureuëng, ka tapeusalah ureuëng jameun pane na, ka abéh salah tu. Padahai kon droe teusalah. Habéh dan teupeue. Nyan keuh hal-hal nyang lagée nyoe keuh nyang maghrur ikheun. Supaya maghrur nyoe bék teujadi di dalam segala hal, maka beuseb iéleumé. Ha. Jadi, taulang sigoe teuk, makna maghrur adalah ureuëng nyang menyangka droe ureuëng berbuat baik, tetapi menyangka droe geuberbuat baik, tetapi pada Allah hana kon kebaikan. Nyoe nyang geumaksud lé Allah dalam Al-Quran, "Alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a." Ureuëng nyang sisat lam donya nyoe, tapi geuanggap keu beutôi droe. Hana salah. Ha, pakon? Karena han seb iéleumé. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah menyampaikan materi pengajian, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Hadirin majelis pengajian Tastafi yang dirahmati Allah, pendengar radio Yadara yang kami muliakan, kita masuki dalam sesi yang kedua. Sebelum saya membacakan beberapa pertanyaan yang masuk melalui SMS, kami berikan kesempatan kepada para hadirin. Barangkali ada yang ingin bertanya secara langsung, kami persilakan. Silakan, Ung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia gurée geutanyoe bersama, yaitu ayah, dan juga gurée-gurée laén nyang na di sinoe. Ayah, meunoe na neumeuceukeut nyang bahwa kadang-kadang ureuëng manusia nyoe geupeubuet salat lagée biasa, dan juga hareuem dan riba teutap nyan nyang geulakukan geubacut. Siban keuterkaitan antara keudua nyan, Ayah? Peu kheueh salat nyang geupeubuet nyan geuteurimong lé Allah, ataupun salat-salat nyang geupeubuet nyan teutap dosa jih meugleh, Ayah? Nyang keudua, Ayah, meunyoe salah eunteuk Ayah klarifikasi kembali. Apakah na dua boh kategori dalam takdir, ya, Ayah? Peu kheueh takdir kauni ataupun takdir syar'i? Meunyoe memang nyoe, Ayah, takdir na dua kategori, siban nyang maksud dengan takdir kauni dan siban nyang dimaksud dengan takdir syar'i? Berikan Ayah contoh penjelasan yang jelas. Hanya sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian untuk selanjutnya, na lom nyang ingin teumanyong? Meunyoe hana, tapeudai sidroe lé Ayah, na dua boh pertanyaan kepada Ayah, kami persilakan. Pertama, menyangkut antara dosa dan kebaikan. Nyoe tateupeue peue nilai. Jadi, neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "May ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Soe nyang beramal kebaikan, walau sebesar biji sawi, kecil that, akan kalon apabila nyan beutôi-beutôi kebaikan. Dan soe nyang berbuat kejahatan walaupun sedikit akan teukalon mandum, neupeukalon lé Allah, neupeuleumah. Nyan secara asal droe lagée nyan. Keucuali barô hana lé neupeuleumah, ka neutôb lé Allah. Ka mastur keuh, neutôb. Ha, nyang buat tu pasti neutôb dosa ngon istighfar, ngon taubat. Arti jih mandum berpengaruh ada. Cuma menghapus pahala nyoe persis lagée ureuëng mutang ngon wasi. Keunan mutang ngon wasi. Sidroe ureuëng wasi na, utang na. Nyan keu meukoh-koh deh nyan. Koh utang bak wasi kan. Di saat jai utang, han seb ngon wasi, teutap mantong ada utang kan. Keuleubuk kan teuhapus wasi. Pakon? Buet utang. Pakon hana tinggai sapeue lé? Han seb keu utang. Nah, dalam hal kebaikan lagée nyan cit. Nyoe persis meunoe, lagée ureuëng geumita harta riba, harta hareuem. Nyan bak peubuet nyan dek na dosa. Ha. Dek na dosa. Oleh nyan ureuëng dari harta hareuem nyan geumeuseudeukah. Nyang pasti leubeh le tinggai ngon nyang meuseudeukah. Nyan dek seuboh. Oleh nyan nyang seudeukah nyan pih hanjeuet geuseudeukah lom. Karena min aina kasabta, dari mana kamu usahakan? Bak leudeng pat kacok ho kamé. Ila aina anfaqta. Cuman ka, buet dosa bak sisi dalam usaha. Man na gadôh keuwajéban seumayang, hana cit. Teukeudi jih geupeubuet geuseumayang tan, dua pue dosa. Dosa tan seumayang lom. Dosa peubuet dosa jih, dosa tan seumayang. Teukeudi na geupeubuet seumayang seb syarat sah dan rukon, ka tinggai, ka glah keuwajéban seumayang. Cuman masalah berpahala, makbul di sisi Allah, nyan nyang ubé buet keudeh bak Allah. Ha. Karena nyang harapan dalam setiap tan ibadat beuneuterimong lé Allah. Teutapi na ibadat hana teurimong lé Allah. Mai tanyoe nyang leubeh tateupeue nyang ka teutrok keudeh teuh. Ha. Jadi nyan persoalan. Bék sampai meunoe iron ha, adoh neupajoh riba, bék neuseumayang, ka dua boh tamah lom, nyan hanjeuet meunan ka salah lom. Kadang-kadang ngon seumayang-seumayang nyan jih-jih gadôh. Karena di saat berfungsi sembahyang, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Bak paih geuseumayang, jih-jih gadôh. Persis lagée bunoe, gara-gara bak geujak seumayang sunat, wajéb-wajéb na dudoe. Seumaken toe, hai gohlom trok dalam bak aki limong lé meuli. Lé ideh bak aki limong, dan trok dalam. Ka jeuet. Kemudian bak aki limong, ketimbang bak aki limong tan. Yang kedua yang menyangkut dengan takdir. Ini maksudnya takdir, takdir tauhid. Masalah istilah ulama, istilah nyan, nyan le istilah-istilah dudoe. Ha. Lagée meusti tapeugah tanyoe, seudeukah jirobah takdir. Ya, doa meurobah takdir. Pertama, takdir nyan kon meurobah, hana geupeugah meurobah ileumé Allah Taala. Doa nyoe meurobah ileumé Allah Taala. Ileumé nyang ka na ka kon lagée nyan. Kamoe balek, nyan hana kan? Beurobah takdir, peurobahan nyan sesuai deungon nyang ka na lam ileumé azali Allah Taala. Jadi, takdir nyang na lam ileumé Allah nyan hana beurubah. Takdir nyang geutuléh bak Lauh Mahfuz nyan jeuet beurubah. Nyang bak Lauh Mahfuz nyan mungken nyang gadoh geukalon lé malaikat. Teutapi malaikat lam ata ileumèe Allah Taala nyan hana geumuphom nyan. Meusé di meunoe, bak Lauh Mahfuz neutuléh, nyoe si pulan nyoe jih puléh sakét meunyoe na imeudoá. Boh ka, na imeudoá ngon hana, keu ka na lé ileumèe Allah Taala. Lé ileumèe Allah Taala jih pasti meudoá. Berarti Allah Taala si ka neuteupeue, si ka lé ileumèe Allah Taala jih si puléh. Man na seubab meudoá. Seubab nyan neutakdir lé Allah sit kan. Walaupun neupeugah ikhtiar dia untuk melakukan seubab nyan. Meusé lé ileumèe Allah Taala jih hana meudoá, berarti dan teupeue hana puléh. Uroe nyoe tugas tanyoe manusia tatamong dalam asbab. Asbab nyang meurubah takdir, arti jih peue? Kon meurubah nyang ka na lam ileumèe Allah Taala. Boh ka, deuk geutanyoe nyoe ngon troe nyoe takdir Allah. Eh? Tuléh nyoe ipajoh bu troe, meuhana ipajoh bu han troe. Boh ka, dari geutanyoe teungoh deuk, ban tapajoh bu troe, na meurubah takdir Allah? Hana. Deuk bunoe takdir Allah, troe takdir Allah, pajoh bu juga takdir Allah. Cuma di takdir, geutanyoe ka na geubagi nyang bak saluhi. Na takdir tanjizi. Nyang bandum-bandum atra nyoe mandum seubeuna jih ka teubahas di dalam tauhid, walaupun dudoe geuistilahkan kauni, syar'i, nyan istilah dudoe sagai. Seubeuna jih ka teubahas ka di dalam tauhid. Jadi hanjeuet keu aneh. Nyang peunteng meunoe, bèk salah, bèk tasurah peulaén sagai. Beuseusuai lagèe nyang ka na lam tauhid, ka teubahas lam tauhid, boh istilah silakan. Tapi bèk meurubah makna nyang na lam tauhid. Nyan sagai cara jih bèk sampai salah. Kajian pulang. Puna. Na lom. Terima kasih atas jawabannya, Ayah. Hadirin Majelis Sirul Muhtadin yang dirahmati Allah, pendengar Radio Yadara yang kami muliakan, saya baca beberapa pertanyaan yang masuk melalui SMS. Yang pertama, Ayah, kiban cara tahadapi suami yang pemarah dan beu sembahyang? Kemudian yang kedua, Ayah, hidup di zaman dan di lingkungan seperti hari ini, bagaimana cara untuk terhindar dari dosa? Kemudian yang ketiga, Ayah, soe yang bertanggung jawab untuk menjalankan syariat Islam di Aceh dan kiban pengertian syariat Islam yang benar, Ayah? Tiga pertanyaan kepada Ayah, kami persilakan. Pertama, suami pemarah. Nyang pulo? Beu seumayang. Ha. Pemarah, peu keu tanyoe, peu keu gob. Nyoe tajaweueb gampang that, tapeubuet sagai nyang payah. Menghadapi ureuëng nyang hana gét akhlak deungon gét akhlak. Pemarah kon bak teumpatnya, maksud jih kon pemarah nyang geuyue lé Allah, nyan jeuet cit. Tatinggai beungéh bak teumpat geuyue beungéh lé Allah, nyan dosa teuh. Nyoe bak nyang gét nyang neuyue lé Allah beubèk beungéh, tapi beungéh. Tahadapi ureuëng nyang brok akhlak meunan, kiban cara hadapi? Tahadapi. Nyang keu beureuek saba. Meukiban beureuek saba. Jra teuh. Meunyoe deuh ureuëng mita pahala, bupu jra teuh bak jra nyan geumeurumpok pahala. Kadang tatamong lam syeuruga sitok bak tahadapi-hadapi pasangan nyang memang jahat. Hék that bak tasaba. Nyang mantong hadapi. Hana meucéh suami, meunan keuh ngon, meunan keuh ureuëng lingka nyang brok akhlak. Nyang jelas, menghadapi ureuëng nyang gagal akhlak han mungken deungon akhlak nyang gagal. Nyan meunyoe meusapat mandua boh hana akhlak, nyan paih teumon. Nyan lagée apui ngon bensin yue. Nabi geuhadapi phon singoh akhlak. Meunyoe kon na akhlak Nabi, han ék geuhadapi ureuëng jahiliyah. Karena sempurna kebaikan akhlak Nabi, seburuk apapun ureuëng nyang geudakwah, ék geuhadapi. Nah. Sabab ureuëng beungéh nyoe ureuëng hana saba. Salah satu ureuëng hana saba geubeungéh. Hai, hana saba mandum han ék theun, kan? Han ék peutheun droe bak hal-hal nyang baik. Han ék kontrol jiwa. Termasuk gara-gara hana sabar, lost control di dalam emosi. Menghadapi ureuëng nyang hana saba, harus leubeh le saba. Menghadapi ureuëng nyang saba, adak kureueng-kureueng saba dah hana peue-peue, hana tapeureulée lé that saba. Hai ureuëng gét keupeue saba raya that mantadi. Peue payah tasaba tahadapi ureuëng gét. Ha. Menghadapi ureuëng nyang jahat akhlak, berhubungan dengan ureuëng nyang brok akhlak, harus lebih banyak akhlak. Han mungken bak nyang brat brok akhlak tahadapi deungon akhlak nyang meunan-meunan. Até, keuma teuh, rela teuh. Tanyoe-tanyoe ureuëng ikot teugiring. Ma masalah geuh nyang seumayang. Kapasitas seorang istri bukan pemimpin bagi suami. Paling berhadapan dengan suami nyang han tem peubuet kewajiban atau geupeubuet maksiat, kapasitas amar ma'ruf nahi mungkar. Kon tanggong jawab seorang pemimpin. Meunyoe sidroe istri han ék geupaksa, han ék geuajak suami, dan hana mampu geupaksa, terjadi akibat kehancuran hubungan suami istri, hana membuat istri nyoe berdosa. Meunyoe jeuet geupeugah beugét-gét, nyan wajéb peugah beugét-gét. Meunyoe jeuet geudhôt bacut han beungéh suami, kadang-kadang suami-suami takot istri. Jeuet geudhôt-dhôt bacut hana peue-peue tundok, nyan payah dhôt. Tapi bék keu karu ujong teuh. Bék keu beungéh keu, bék timoh fitnah laén nyang leubeh besar. Tapi tugas amar ma'ruf nahi mungkar. Teutap nyan wajéb, karena na keumungkaran di sekeliling geuhnyan. Persis lagée tanyoe rakyat na takalon keumungkaran peumimpin. Nyan hana wajéb sampai koh takue geutanyoe, nyan hana wajéb. Ha. Walaupun jeuet peubuet, tapi hana kewajiban. Ha. Tetapi beda apabila si istri hana seumayang, nyang meudaleh keu suami karena pemimpin. Karena wa qu anfusakum wa ahlikum nara. Wajib. Maksiat istri akan imbas dosa jih keu suami. Karena suami adalah petugas yang ditugaskan oleh Allah untuk menyelamatkan istri dan keluarga dari api neraka. Nikah nyan kon ata ajaran Islam nyan. Nikah nyan nyang keu sidroe jeuet keu peumimpin, sidroe jeuet dipimpin. Untuk lahé rakyat lom inan. Peue tugaih? Selamatkan keluargamu. Qu dirimu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Kan cuma bi-bi eumpeuen mantong. Harôh lakoe nyoe intat peurumoh, intat aneuk, beujeuet keu asoe syeuruga. Cuba ka dileubuet, hai phon droe ilée. Ma kadang meudroe teutan. Ke? Bai tapike nyoe beudroe teuh tadi. Ini intat-intat droe u syeuruga, ka toe lé keudeh nuraka. Bak tameukat-meukat ka keu nuraka, bak tajak-jak u blang ka keu nuraka, bak tameugaul ka keu nuraka. Tetapi tugas jih lagée nyan. Karena pemimpin rumah, pemimpin Islam dalam rumah tangga adalah suami. Pemimpin umat Islam dalam rumah tangga. Pemimpin Islam nyang leubeh rayeuk laén lom, lagée nyan cit tugaih. Buet tugaih Rasulullah, peue tugaih lé. Kan ka pike nyoe kiban cara bék deuk. Kan nyan tok, nyan keumaslahatan itu. Maslahah muslimin. Teumiki beuseuhat ureuëng Islam, bék deuk bupat. Penting. Tapi leubeh penting lom, beuseulamat dari neuraka, beutamong syeuruga. Meunan masa kekhalifahan pemimpin umat Islam masa khalifah. Ha. Nyoe rayeuk ini hana lé. Lam rumoh tangga ilée hana pemimpin Islam. Ai pakon dari phon memang hana siap untuk pemimpin Islam watée peukawen. Boh inoe peue gaya peukawen uroe nyoe, peue ka seb syarat pemimpin rumoh tangga. Yang dipimpin han seb syarat dipimpin, keu rakyat han seb syarat, keu pemimpin han seb syarat. Hai peurumoh jeuet keu rakyat lé phon. Tawaki dah, han seb syarat. Pemimpin han seb syarat. Pertama, ilmu rumoh tangga nyoe hana kan? Peue mandum nyang peukawen uroe nyoe tameunikah geudoh ilmu kehidupan rumoh tangga. Muasyarah, hak dan kewajiban suami istri. Adab-adab etika muasyarah pergaulan rumoh tangga. Ha. Kiban cit ukuran jih. Nyoe ka idooh mita eumpeuen, ka idooh bi eumpeuen, dan watée tapeukawen na aneuk, ka jeuet peukawen. Ya. Dan sagai. Keuneuk leubuet hanalah lahir pemimpin Islam dalam rumah tangga. Pajan lahir Islam menjadi sebuah masyarakat? Nah. Ma meudeh ka beuna ilée. Nyoe ka aneuk peukawen. Nyan ureuëng chik peurunoe ilée keu aneuk nyoe ilmu rumoh tangga. Nyan na peureulée ilmu peulai. Hasé hang madang aju sikula. Ilmu boh sikula, boh kai sikula, ilmu nyan beuna, nyan nyang penting. Boh keupeue teuma kai inoe ka 12 boh glah ijak sikula. Meukeulakoe hang glah. Meukeupeurumoh gohlom glah. Watée dakwah tanoh peutupat, nyang salah ureuëng laén. Hai dia teungku kan biasa rayeuk. Dia trok masalah geujak bak teungku. Lakoe peugah salah peurumoh, peurumoh peugah salah lakoe. Mai droe hana salah, ilôn hana salah. Lé lakoe ilôn hana salah, meusti droe hana salah. Yang salah orang lain. Karena apa kan? Hana kembali kepada aturan. Padahai peugah lé Allah, "Idza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallah war rasul." Apabila ka konflik, kembali kepada aturan Allah. Hinan ngon nyan rumus peutupat. Nyan pih hana umat. Aturan meuheuet droe masing-masing. Nyang meukeunong bak droe masing-masing. Nyang keuh hana hadir agama, Islam tidak hadir. Lihat pulang. Bék terhindar dari dosa dalam lingkungan, jauhkan diri dari lingkungan. Kiban jauhkan diri. Wapu, tak mita gunong krek klok ni. Nyang tabok. Yang kedua, tinggai dalam lingkungan, berinteraksi dengan hal-hal yang baik mantong. Bak buet-buet nyang gét, tameuteumpok ngon ureuëng. Bak nyang buet-buet hana gét, tawoe rumoh keudroe teuh. Mulazamatul buyut, ridha bil qut, hatta antamut. Nyang keu lagée nyan cara. Oh, ilôn han ék cara meunan. Ka keuhai tem gét. Hak ék. Pasti brôk ék keudè. Buet bak nyang gèt bak seumeujid nyang tameusapat ramé-ramé. Bak teumpat ibadat tameusapat ramé-ramé. Bak mita nafakah nyang haleue bak tamita lingkungan nyang gèt-gèt. Meunyoe teupaksa ka keuh ukuran jaga beu ék peuseulamat droe, hati-hati. Tapi meunyoe bebas bergaul dengan siapa pun, insya Allah reuloh teuh. Kon geutanyoe biasa, nyang ka gèt-gèt rhot keu reuloh. Peue lom nyang gohlom gèt. Peue lom uroe nyoe, nyoe kon cukôp bahaya nyoe. Pergaulan jih hana meucéh teumu fisik. Uroe nyoe na teknologi kan? Pertemanan nyoe, pertemanan jih. Nyoe inan peungaroh. Tabaca, ipeugah haba jih peungaroh lam ulèe nyoe. Padahai ka tameungon ngon ureueng até ipeugah haba cit salah. Ka meupeungaroh pikeran tanpa terasa. Maka konsep uzlah dan mukhalatah nyan harus terapkan. Teuh buet nyang jeuet tapeuroh droe teuh, buet ramé-ramé nyan lam kawan ramé. Teuh buet nyang bèk tapeuroh droe teuh, nyan beuna bab ileumèe dalam kehidupan nyoe tentang konsep uzlah dan mukhalatah untuk keselamatan, udép lam kebaikan. Oh, yang bertanggung jawab mensyariatkan, menjalankan syariat Islam, mandum tanggung jawab menurut kekuatan masing-masing. Karena sisi syariat adalah saboh mungkar nyang peureulèe tateugah, saboh makruf nyang peureulèe tateugah. Karena nilai syariat nyan adalah makruf nyang peureulèe ditegakkan. Berlawanan dengan syariat nyang geukheun dengan maksiat dan dosa-dosa adalah kemungkaran nyang peureulèe teugah. Soe tugas? Bandum-bandum sesuai dengan kemampuan masing-masing. Jadi Nabi peugah kan, nyang mampu ngon lidah, ngon lidah. Nyang mampu ngon kekuasaan, ngon kekuasaan. Nyang mampu ngon até, ka keuh ngon até mantong. Meunyoe bit geupeugah haba, bit ikoh lidah-lidah. Ka keuh ngon até, meunan lah. Artinya dilakukan sesuatu. Kewajiban banmandum. Bagi ureueng nyang semakin berkuasa, semakin brat tanggung jawab. Na sidroe ureueng. Nyan ureueng nyan, meunyoe ngon geutanyoe, ipatéh. Meunyoe ngon ureueng jih, ilawan. Nyan ureueng jih hana meudosa geuh, hana geujak tham. Tapi geutanyoe nyang ipatéh meudosa teuh. Pakon? Tanyoe leubeh kuat daripada ureueng jih. Hal agama, na tanyoe nyang hana kuasa. Bit tapeubuet, bit idrop teuh. Ureueng nyang han idrop watèe geupeubuet, nyan dosa. Nyoe uroe nyoe kekuatan yang paling besar adalah kekuasaan, kan? Jadi seluruh maksiat, siapa pun yang berkuasa bertanggung jawab apabila hana geupeubuet nyang mampu peubuet. Man na ureueng laén na dosa geuh, meunyoe gobnyan na ukuran nyang mampu hana geupeubuet, dosa jih. Maka butuh lom takeureuja wasilah-wasilah untuk membuat amar ma'ruf dan nahi mungkar nyan tegak cara-cara jih. Uroe nyoe beutateupeue umat Islam kalah strategi dakwah. Han saban lagèe Rasulullah, han saban lagèe ureueng generasi Islam awal nyang cukup punya strategi dakwah. Ada jih lagèe tapeugah bunoe. Kiban strategi dakwah jameun membuat Islam nyoe kuat, ma'ruf nyoe tegak, karena Nabi mampu neubangun kekuatan para sahabat menjadi kekuatan dakwah. Nah, lagèe bunoe tapeugah, taulang sigoe teuk. Harta menjadi kekuatan dakwah, kekuasaan menjadi kekuatan dakwah. Trok bak ureueng gasien ngon doa. Jeuet keunan doa, "Ya Allah, neuk beujroh umat nyoe, beurôh lam peue nyoe ngon doa," gitu. Di ureuëng gasien hana laén ya. Karena ureuëng gasien nyoe, ureuëng gasien nyang baik mustajabah doa. Nyang igét nyan teugeumeudoa keu gob beukaya-kaya, hai tem kaya keudroe. Hai memang ka geukeudi lé Allah nyang. Dan sabab gasien nyoe kan teubrok kan leupah gét gasien. Miskin yang baik jiôh leubeh baik daripada ureuëng kaya yang baik. Tapi miskin yang jahat leubeh jahat daripada ureuëng kaya yang jahat. Leubeh neubenci lé Allah. Ureuëng gasien nyang taat ngon ureuëng kaya nyang taat, nyan singoh mantong pat beda bak tamong syeuruga mantong, leubeh awai ureuëng gasien nyang taat 500 thon. Man, hana gét gasien. Cuma meunyoe gara-gara gasien seumaken meutre, tanyoe gét kaya mantong. Bagi gasien, bagi kaba, ureuëng gasien nyang brok leubeh meubenci lé Allah, neubeungéh lé Allah ngon ureuëng kaya nyang brok. Man meunyoe tanyoe taat, leubeh sempurna lom beugasien. Tapi untuk akhirat. Baik untuk urusan nafsu inoe beda. Kaya nyan kon afdal. Kaya nyang iduek bak ureuëng nyang taat konlah nilai nyang afdal, tapi nilai aslah. Arti jih mungken nyan leubeh gét kaya keu kaya. Walaupun nyang afdal miskin, tetapi nyang peuduek miskin keu hana gét. Bah iduek gasien tamah lé, tamah maksiat. Berarti leubeh aslah keu gobnyan. Artinya kon afdal tapi aslah. Ha. Sabab itu nilai yang paling penting aslah. Tapi yang paling gét di saat meusapat antara aslah dengan afdal.